Wah, kalau kayak gini gimana coba, padahal aku tuh sudah memasukkan gambar seminimal mungkin. Kalau kayak gini, nah ini untuk para penonton ya nggak ngerti soal copyright, soal gimana rasanya. Ini kalau nih kurang besar nih, lihat kurang besar ini 3 teguran hak cipta akan dihapus dalam waktu seminggu. Tapi tenang, walaupun kayak gini aku masih punya banyak channel dan aku masih punya cara. Aku sudah tidak peduli memang, Bang, kami mau nonton anime. Bang, kami tidak butuh layarmu segede itu, kami butuh layar anime. Tolol, kalau nggak ngerti copyright, kalau nggak ngerti hak cipta, gimana rasanya di take down, rasain sendirilah. Dan aku sudah nggak peduli omongan apapun, aku tetap akan memakai caraku sendiri, men. Gila. Oke lah, seperti apa caraku? Mari kita tonton videonya. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe ya, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe, kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap harinya. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya. Kamu klik tombol subscribe. Selamat menonton, enjoy. Masih edisi nge-push anime request cuy. Ini udah episode 4, make hero ini langsung cuy, tambah basa-basi cuy. Oke. Karena aku nge-push 2 anime sekaligus cuy. Aku nge-push 2 anime sekaligus, make hero ini sama Kanojo. Anjir, Kanojo apa tuh? Yo, sang waifu nembak duluan. Lari, nangis gak itu? そうね、私と慎太郎ただの幼馴染だしね。幼馴染。ただの幼馴染だもんね。俺も何もかも忘れてエビ花火した。Makin. Makin langsung otomatis. Pakai. Pakai. Maki. しかし部長の言葉からするとこれもワンチャンあるということか。まさか月木先輩の負けヒロイン候補とは。うわぁ、ずっとトイレにいたんですか。どっちを追いかけていいかわからなくて。ぬくみず相談に乗ってく Kalau nggak curhatku sih ya. まさかこの人 Ini 企業の倒し方を聞いてるようなもんだぞ。 sih. Curhat. ことに告って振られてるんだ。いやまさか。それ45歳の頃の話でしょ。去年のクリスマスだよ。地味に近い。なんで振られた相手にあんなことされりゃいかんのか。もう
全身。とにかく戻ってちゃんと話をした方がいいですよ。ひょっとして結構恋愛慣れしてるのか。なぜそう思う？ Bentar, ini dulu. ごめん。Ketika ibunya melihat anaknya pernah kepada istrinya, sementara ibunya tak pernah diberikan seperti itu. Dilayani seperti itu, maka dalam batin ibu itu seakan-akan buruk. 去年のクリスマス、俺、隠しが決めたと思ってたから。 Dia merasa sakit dan 私もほら、駅前のツリーの前で弟と生きようって言われて。 Wah gila cuy. だから俺がもらってやるから心配すんなとか言ってた。あれが部長の言ってた告白ってそれなんか思ってた以上にひどいぞ。クリスマスよ。高2のクリスマスの告白のあれってどういうこと？ Kok semua ya? Anjay. ずっと待ってたんだからね。ずっと。 Suto. でも心がいいところ。中水くん。ちょっとまずいって。あとは2人にしておいてあげよう。Iya ya. Kalau gini aku nggak bisa ngerender nih. Nonton itu mah. Sungguh banget sih. だからしないって。こんなとこで何やってんの？焼きそばです。クワガタ探してたの。こまりちゃんにあげたら元気出るかなって思って。なぜクワガタで元気づくと思う？これ大きいでしょ？あとは任せたよ、ルック。さっき部長が来た。振られた。正式振られた。そうか。部長ちゃんと答え出したんだな。ぬくみつならとりあえず気にしとこうとか思ってたんだ。よかった。最低だな。部長が考えてくれた。私と付き合うこと真剣に考えてくれた。ちょっと待っただけ。元気先輩。Ditolak kok ya pasti nangis lah cuy, ditolak kok main anjir. Nangis. Ya ditolak kok cuy, ya pasti sedih lah ditolak nih, gimana kok? Masih waras aja udah bagus kok anjir. Nah, 第1話を投稿するぞ。こまりちゃんのはこのままでいいよ。タイトルそのままで。中身も分けない。第1話はそのまま読んでほしい。そうだな。その方がこまりちゃんの小説の良さが伝わると思う。よし、動画をかけよう。部長、私、ナローのことわからないから、これからも教えてください。教えてください。任せてくれ。先輩、私の小説投稿したので見てください。感想書くね。あ
明日からも部室来てください。心配ないと寂しい。 Sabisi. Dan ketika saya mengkalkulkan kalimat la ilaha illallah, 急になんか maka bapak saya berdiri 先輩私大丈夫ですから。だから Wahai ayah, bacakan kalimat la ilaha illallah. Tidak. Terus. Maka sekarang anak kalau melihat perilaku orang tuanya adalah yang tidak ulama, Malah dikeplak anjir. Malah dikeplak sih. そうなんとかってサイトにアップしといてくれるかな。これひょっとして俺中のアップした？冒頭部分だけだけどあ、感想ついてるじゃん。それじゃあ私のもアップよろしく頼んだね。 Ya Iblis, keluarlah kamu daripada sini. Wahai Iblis, keluarlah kamu daripada sini. Wahai Iblis, kenapa kau mengganggu Iblis? Cocok. 相手は？ Apa? さて、同じく Kalau orang yang baik, orang yang mulia, apalagi yang ulama, sangat sulit dia でも、ヤナミってモテるじゃん？ maka Ruqyah atau Ruqyah ヤナミ、趣味悪いよね。そいつの顔わかんないけど。 maka kemudian Muhammad mengucapkan ya Iblis, keluarlah kamu, jangan mengganggu orang ini. Padahal Muhammad bin Hamzah Oke. melihat Iblisnya. Tiba-tiba Nggak ngeliat, padahal udah dilambaikan tangan gitu loh, udah menyapa. Tapi nggak fokus, cowoknya tuh nggak fokus. MC-nya. lidahnya yang tadinya menjulur, Jadi seolah-olah tuh kayak ngecuekin kan. 痛くない？ setelah lidahnya ke dalam Dicuekin aku ya. 無視したわけじゃなくて bapak itu bangun. ならいいけど。 Bangun, duduk berdiri. キュウリと Dia bilang, もろみ味噌 siapa yang membangunkan? Dia berapa? Kemudian Imam Ahmad berkata, apa yang terjadi pada dirimu? どうしたの？ Maka dia menjawab, sungguh ada dua setan yang sebelah kanan dan sebelah kiri. 2867 Yang 円 sebelah kanan dia 最高記録更新。 wajah seperti ayah. 確か借金の残額がそれくらいじゃない？ Langsung lunas. まるで山美さんの弱みにつけ込んでるみたいです Langsung lunas. こういうの良くないかなって Dan yang ベ sebelah トも kiri, 嬉しかったよ kata yang sebelah kiri ini 今までありが yang とう seperti ibumu wajahnya. Dan dia memeluk aku, memegang. 最初は確かにお小遣いが足りなくて始めたんだけど、楽しかったこともあったし、そういう雑な終わりって嫌かな、少し。 Ini aku kurang 二 suka. 人で昼ご飯食べてるって噂になっちゃってるみたいでさ山美さんも嫌だわ不透明な夫婦あのさ、ちょっと話についていけなくて、 Akulah yang 何か私、君を嫌な気持ちにさせた。 Dua bangsa Eropa yang akan menciptakan kamu supaya kamu menjadi だけど apa? 俺が Biasa di Jepang tuh memang kayak gitu cuy. Ada rumor sedikit, omongan sedikit, langsung merasa sakit hati gitu kan sih. Ada orang yang mengerti, Jadi bahaya ya kalau orang mau ngejulit ya. Dia mentalnya kurang kuat cuy dibanding di Indonesia cuy. Jangan kan dijulit. Di Indonesia dikritik, nggak mempan. Dikritik terang-terangan, dikomentari terang-terangan, dihujat terang-terangan. Nggak mempan cuy. Mentalnya kuat banget. Sekuat baja di Indonesia tuh, warga-warga Indonesia cuy. なんか元気ないね。 Jadi kalau orang-orang Jepang jadi warga negara Indonesia, mati gak sih? Langsung bunuh diri. よくわかんないけど、 Tak perlu berlama-lama langsung anjir. Bahkan kemungkinan seminggu langsung mati cok. Depresi anjir, 先 gila 輩 gila. からの忠告だよ。 kalimat-kalimat yang dan ternyata
Kayaknya bukan cuma anime aja deh ya. Di real life-nya juga sama gitu deh, Jepang. Apa sumpahmu? Ya Allah, kalau kau tidak berdasarkan aku, 今日は本を返しに来ただけだよ。 Betul dulu. 山木さん、いいか何？ Hmm. 出るから手短にね。 Oh, suka saja. Sudah mulai jaga jarak ya. 最近ずっと一緒に弁当食べてて、やっぱ俺楽しみにしてたみたいでさ。 Sudah mulai jaga jarak kemungkinan ya. 俺も楽しかった。それだけは伝えたくて。そう。それじゃあ私行くね。 Oh, mari. 夜振られたのになんかそう思うよって思ったから来た。俺と柳さんそうなんじゃないのって。夜中にさ幸せになろうか。山行く。 Sama habis anjir. Sama habis. 振られたか。外野から見たら俺は色恋沙汰に見えるのか。そんなんじゃなく、俺は一体何だったんだろう。ぬくみぜ。あ、かまど探したんだぜ。この流れはそうか、きっとあれだ。なんで財布出してんだ。間違った、この流れではなかった。ボケるキャラだったんだな。お前最近ヤンナと会ってるんだろ。旧校舎の方でイチャついてるカップルがいるって結構噂になってるぜ。いやいや違うって、俺もなんか嬉しくてさ。いやだからあんなに好きなやつができたから応援してやりたくて、あんなのことよろしく頼む。だから待ってくれって。柳見さん、袴田のことが前から好きだったの知ってただろ。俺と柳見さんはそんなんじゃないから。あいつお前のこと今でも好きなんだよ。さっきから何のお話してるのかな。こまりちゃんが連絡してきて、温水さんがイケメンの不良に絡まれてるとか。悪い、お前に新しい恋が見つかればいいと思って。 Ngomong cinta baru. そういうのやめて。お前には幸せになってほしいな。やめて。だから俺なんかよりもっといいやつが。やめて。なんだ、もうやめろって。さ、袴田、売るのは全然いいんだよ。自由にバンドを勝手に売りゃいいんだけどさ。だけど柳見さんの気持ちを勝手に決めちゃったらさ、彼女がお前のこと好きだったことだから、その気持ちがどっか行っちゃうだろ。幸せになってほしいとか、新しい恋がどうとか、振ったお前が言うなよ。お前だけはそれ言っちゃダメだろ。おい、大丈夫か。そうだな、お前が言う通りだ。ああ、俺こそ一方的に言ってごめん。振られた嫌だ。何ちょっといい感じで締めようとしてんのよ。だって宗介のこと Sousuke. Kenapa nggak Sasuke sekalian nih Sousuke anjir? 私の次の恋とかもう十分だわ。まだまだあなたのこと好きだから。夢に焼かれると幸せになれ。勝手に幸せになっちまえ。私もあなたのこと勝手に好きでいるし、いつか勝手に他の人を好きになるから。今俺叩かれたのは意味なんてない。とにかく二人とも反省して、宗介はちゃんと温水君にごめんしなさい。ああ、温水さん
悪い。なんか勝手に巻き込んで。いやいや、そんな。中水君、君は私にこれしなさい。 adalah kematian saat ketika orang itu sedang beramal soleh. Bapak sekalian, ごめんなさい。 amal soleh itu ada dua. もう勝つなことを言いません。 Ada amal soleh yang bersifat makhluk. Contoh misalnya di sekolah, bagi azan, この話の落としどころはどこなの？ さて、 さて、 どこだろう。 みんな数値表は行き渡ったか？それじゃお前ら夏休みプライした！ Nah ini Natsu Yasumi yang ditunggu-tunggu, libur musim panas. Memang uniknya itu di Jepang tuh gitu, ada libur berbagai musim, musim dingin, musim panas. Libur musim panas. Kemudian yang kedua ada amal soleh yang dari makhluk. 昨日あいつにお金取られたんだ。 Bukan dalam 取られるって。 ibadah secara tulus. 他のものを取られたり。 勝手に限るの。 ちょっとゆなちゃんまずいよ。なんか二人いい感じだって。よくわかんないけど大丈夫だよ。だって中水君だし。 Di dalam batinnya, terekam di dalam otaknya. 本当にお邪魔だ。 Benar. バカ言うわけ。文芸部夏休みは何かやるの？月の木先輩が集まって何かやろうって言ってたけど。いいね。夏だしセミでも取ろうよ。この間の合宿楽しかったもんね。まあ、そうだけどな。 Karena apa? Allah beritahu tentang batinnya orang い tersebut. やいや。 Makanya sebagaimana Allah beritahu 私ランニングとか始めようとか。 memperbaiki itu. フォームとか後ろに分かってて一緒に 100m 12秒切りを目指そう中水最初だと待ってつつなんか不思議だよね。だって私小まりちゃんとも中水君とこれまで接点がなかったでしょ。文芸部だって合宿行くまでも何する部活かいまいち分かんなかったし。でも小説書いてみたら結構楽しくてさ、こまりちゃんおすすめの本も面白かったし。いいね小説って。 Semuanya satu begitu. Apa kata Rasulullah? Barang siapa seorang saksi. Suaranya mah sampai sini nggak itu suaraku? 山美さん、話があるんだ。 Seperti biasa. 話あ、すごく大事な話。 Apalagi kalau dia disolati setelah tahu sholat itu. 待って待って中水君もう一度よく考えてみた方がよくないかな。何度も考えた。でもここで言わないと、きっと後悔する。 Seperti tanpa akanじゃあ makanya kalau ada orang yang meninggal gitu ya. Itu, baru akan dengarkan. Terbanyak gitu yang namanya ya. Sholat 山美さん、 berjamaah. 俺とは Karena bisa mengatakan barang siapa mensolati jenazah lebih dari 友達になってくれない。 Oh iya. Pikirannya yang satu mau nembak, padahal yang satu mau ngajak Tomodachi. Wajar ngebujuk aku tuh. jenazah itu akan dapat Tomodachi. yang pertama jenazah itu ちょっと待って。なんか俺食っても Enggak, 振られてない。 enggak, aku ditolak lagi. Enggak mau gue ditolak. 振られ人の世界。 Padahal cuma pengen Tomodachi. そもそも告白するにはまず 2,3 年くらいは友達付き合いしてお互いの行為を確認してから。怖っ。つまり3年後には私は中水君にプロポーズされるってこと？今のうちに断っとこうか。しないし、そうじゃなくて。そもそも友達でしょ私たち。そうだ。他に何だっていうのよ。そういう Tomodachi. Pokoknya di anime di Jepang itu Tomodachi itu penting. tidak akan dimulai sholat jenazah itu kalau ada Tomodachi. どういたしまして。これからも頼むね。振られるのも。
oleh lebih dari 100 orang, dengan Allah